Good evening, everyone. Welcome to Nagamese News. Notun khobor to apni khan logote loi kena aishe. North East Student Organization khan tu December 11 tarik ke tu Kala Din observe kura ase koi kena khobor junai di ase. Sources hisab te khobor di tu jani pa ase, North East Student Organization khan para announce kura ase, North Eastern State te December 11 tarik itu ke tu Black Day observe kuribole ase. Itu nimite sab important institution North East te kiman ase, sab jaga te kala flag aro kala banner itu khan tu lagabole junai ase. Press statement te North East Student Organization laga chairman Samuel B Jwara aro General Secretary Mutskiye Yobu tai khan para koishe, itu Kala Din observe kuri thaka tu central government para jabardasti 2019 te Citizenship Amendment Act itu tu North Eastern State te hali dishe, itu laga khilaf te tai khan para itu din tu manai ase, enika koi ase. Tai khan laga hisab te North East te indigenous manu khan para central government ke December 11, 2019 te Citizenship Amendment Act itu tu nahalibo nimite bishi protest tu kuri thakishe, hoile bi tai khan laga awaz tu ansuna kuri kena central government para itu bill pass kura nimite itu laga against te itu din tu mana ase koishe. Itu nimite North East Student Organization khan para request kuri ase, sab manu khan ke tai khan laga itu agitation aro protest kuri thaka tu support kuri dibi koi kena khobor tu junai di ase. Hornbill Festival te bahar para tourist aha khan laga awaz tu hunai dibo. Nagaland para 25th edition Hornbill Festival itu kuri thaka tu bishi bhal para ja ase, aro etia tak te 9 din bitor te 1,73,887 visitors tu aishe koi ase. Juntu te 2375 tu foreigners ase, 48,104 tu Indian dusra state para aha khan, aro 1,23,408 itu tu ami khan state para aha manu visit khan laga report itu dikha ase. Itu sal laga Hornbill Festival te Naga khan laga cultural performance para bishi manu ke influence kurishe. Itu ekla nohoile bi dusra troupes khan Sikkim, Mizoram, Arunachal itu khan para ahi kena perform kuri dia, aro foreign para bi Japanese khan laga drum beaters itu khan para ahi kena performs kura para manu khan ke bishi attract kuri kena dusra sal para bi bishi bhal para ja ase koishe. Foreign tourist kun khan bahar para, videsh para aishe, tai khan nimite tu bishi khushi para patha ase koishe, hoile bi Indian tourist aro neighboring state Assam enika osor phane para aha khan tu dukh pai ase, enika khobor bi pai ase koishe. Assam para ekta manu school laga headmaster kun laga naam tu Bikash Jyoti Borua ase, tai para complain kurishe koishe, Hornbill Festival te etia saman khan laga dam tu bishi hoishe, enika koi ase. Foods aro handicraft itu khan laga dam tu bishi hoishe. Age te 3 sal age te tai para Hornbill te visit kurishe, utu time te tu dam tu thik thakishe, hoile bi itu sal te dam khan bishi hoi ase koishe. Example, jenika ki simple meal jun laga dam tu 200 nishina hobo lage, hoile bi itu ke tu 350 loi ase koishe, aro chai kun tu paper cup para di ase, itu bi rupees 50 charge kura ase, enika koi ase. Elderly couple kun khan Mumbai para ahi kena Hornbill te aishe, tai khan bi bishi dukh paishe, enika koi ase. Tai khan para koishe elderly aro different able person, hat thing bhal nothaka tai khan nimite itu jaga khan tu nobanai dia nimite itu khan manu khan bi problem face kura ase koi kena khobor tu junai di ase. Deputy Commissioner Niuland para information tu kuri ase, Niuland town te pani anibo nimite Dadi River para tapping kuri thaka point aro Otovi bosti te water treatment plant thaka itu khan ke tu bon kuri di ase koi kena khobor tu junai di ase. Deputy Commissioner para itu laga connection te warning tu strictly issue kuri di ase, notice dia piche te bi kunba manu khan para itu ke nomani kena itu laga khilaf te jai kena itu pani tapping kuri thakishe koile tu tai laga opor te 279 section BNS, Bharatiya Nyay Sanhita, itu laga opor te case kuri kena tai khan ke tu BNS 2023 Act hisab para tai khan ke saza dibo, enika koi ase. Deputy Commissioner para itu bi information kuri ase, itu kuri thaka manu khan ke dorshe koile first te rupees 5000 itu tu fine kuribo, aro piche te bi tai para continuously enika kanun tu bhangai thakishe koile tu fine bi kuribo aro jail te bi halibo, enika koi ase. Deputy Commissioner para itu bi koi ase, two wheelers aro four wheelers prohibited zone itu jaga te parking kuri kena thaka itu khan dikhishe koile itu khan ke bi seize kuribo aro tai khan laga opor te penalties fine tu kuribo koi kena khobor tu junai di ase. Poumai Naga Union Executive Council tai khan para NSCN GPRN khan logote non cooperation kuri kena thaka tu hatai di ase koi kena khobor junai di ase. Sources hisab te khobor di jani pa ase, Poumai Naga Union Executive Council, Advisor, Assembly Affair, Frontal Organization, Zonal Organization kiman ase tai khan tu December 6 tarik te PNU laga office te meeting kurishe aro itu meeting te tai khan faisla kurishe NSCN GPRN khan laga khilaf te tai khan para non cooperation declare kuri kena thaka itu khan tu tai khan meeting kuri kena etia hatai di ase, enika koi ase. Tai khan para itu decision lua tu Naga Hoho, NSF, GNF, NPO tai khan para 30 September 2024 te meeting kuri kena tai khan ke etu non cooperation tu hatabo nimite appeal kuri thaka etu laga huni kena tai khan para etu tu hatai di ase enika koi ase. PNU khan para koi ase tai khan laga etu decision tu Naga manu khan laga larger interest nimite tai khan etu decision loise koi ase aro Naga manu khan bitor te mutual understanding aro cooperation etu khan thakibo nimite tai khan tu etu decision loi ase aro etia unity kuri kena eku logote bhal kam kuribo nimite mili kena jai thakibo koi kena khobor tu janai di ase. Zunheboto District Development Board meeting cum advance Christmas picnic tu December 13 te kuribole ase koi kena khobor janai di ase. Deputy Commissioner Zunheboto Rahul Bhanudas Mali tai para information tu di ase, DPDB member kiman ase sob laga monthly District Planning aro Development Board meeting cum advance Christmas picnic tu December 13, 2024, 11 baji te Hofshe Arka Farm, Tizu River, Zunheboto te kuribole ase koi kena khobor tu janai di ase. Etu nimite sob ke positively attend kuribole janai di ase. Advisor Temjen Memba tu Moklemba te jui jola site te jai kena victim khan ke log kurise koi kena khobor tu janai di ase. Advisor for Transport and Technical Education Temjen Memba tai tu Moklemba town te Sunday te jui ulai kena ghor khan jolai thaka etu jaga te tai tu jai kena inspection kurise koi ase. Tate ja time te tai para relief fund bi dise aro etu ekla nohoi hoile bi tai tu victim khan ke log kurise aro tai para janaise tai para possible means kiman paribo sob koshish kuri kena jaldi hi Moklemba etu jaga te fire station tu anibole koshish kuribo koi kena public khan ke janaise koi kena khobor tu janai di ase. Advisor para Moklemba laga citizen, district administration, police, town council member aro NDPP party worker tai khan ke shukriya ada kurise. Tai khan para jui ula time te etu victim khan ke modot kuri kena tai khan laga ghor te jui tu nibabole modot kura nimite tai para tai khan ke bi shukriya kurise koi kena khobor tu janai di ase. BSF khan para Tripura te ekta Nigerian, tinta Bangladeshi aro ekta India manu ke arrest kurise koi kena khobor tu janai di ase. Sources hisab te khobor di tu janibo ase, Border Security Forces khan para Tripura laga Sepahijala district te ekta Nigerian manu kun laga nam tu Maxwell Naike aro tai tu 34 sal laga ase, tai ke Bangladesh te humai thaka time te tai ke dhorse enika koi ase. Khobor hisab te BSF khan para enika koi ase, tai ke tu suspect para dhorse aro tai ke dhori kena puchtash kura pichete kun para tai ke India te anise etu manu ke bi dhorse koi ase aro etu logote dusra tinta Bangladeshi khan kun khan etu Indian manu para madad kuri kena India te anise tai khan sob ke dhorse koi kena khobor tu janai di ase. Apollo Hospital Chennai khan para galti hua nimite ekta manu ke 10 lakh compensation tu teraise koi kena khobor janai di ase. Sources hisab te khobor di tu janibo ase, Apollo Hospital Chennai te thaka manu khan para operation kura time te galti hua nimite ekta manu kun laga nam tu Dulu Rani Saha ase, tai ke tu rupees 10 lakh compensation tu teraise koi ase. Khobor tu enika janibo ase, incident tu 2007 te hoise koise, etu Saha tu Apollo Hospital te gall bladder operation tu kurise koi ase. Gall bladder operation kuri kena bhal hua pichete tai laga pet te tu bishi bikhaise, etu nimite tai para dusra doctor ke jai kena Kolkata te dikhaise, etu Kolkata te doctor khan para aro tai ke operation kurisile. Apollo Hospital laga towel ekta tu tai laga pet bitor te thakise enika koi ase. Etu pichete tai para court case tu kuri kena larai kuri kena aha pichete etu sal para tai para case tu jiti jaise aro etu para court para Apollo Hospital khan ke etu manu ke rupees 10 lakh compensation tu terabo dise koi kena khobor tu janai di ase. Khobor tu iman te shesh kuri ase, jaldi notun khobor loi kena update kuribo. Nagamese khobor logote thakibi, phijur sam apni logote khobor ahi ponchi thakibo.